Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala smq nan pyeuf-eu mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, ngaq-anr maqpyaeq naeqlaf-eu ghoer-eu gaq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer guipaq-aer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 7-anr nae 21-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq khar anr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqkhar anr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, Zaqmar baqdanae aqdui daef-eu jeq zanya ni, mirtsaq khoertav khaerghae lef-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu maqngeur. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax bi pidzae le-eu gharduq, aqyawf-euq Zaqmar-anr khaerghae lef-eu mae. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, Miqyaer aqdui-anr khoernavni gaq gar keuv-eu-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu tsaq taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq. Aerkhawf, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq nar, aqdui lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui lafkhoer byanlar taef-a. Miqyaer-euq lafkhoer aqdui jawrluf-awr, aqdui-euq lafkhoer khawf aqyawf jawrluf-eu yawduq baw-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer biflaf-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-euq Zaqmar-anr mirtsaq heu-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer khaerghae lef-eu gar aqdui kharya mawr-eu lof-aer, aqcawq-anr jamaeq-eu ma. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqmar mae laer kharaer-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq khoer-anr aqdui siqnya-awr jan-eu ma. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yarkhaq dar-eu arnan-anr aqdui nuima zifdan ni javni, aqdui lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar-euq mae. Aqdui nuima zifdan ni jav ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daef-eu heu-aq, Kali aqyawf mirtsaq khoertav daef yaf-euq lof-aer tiqkawv ma. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu nuima bibyov ir-eu mae. Khoermirnae, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf gar dur-eu mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr tiq ghaq tirghaq gaq-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, maqya mawr-euq Miqyaer-anr aqjox-aer gaq nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Kalizaq cawqcawq yagaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher. Zawr muiq-eu cawqcawq taf-eu jeq lafkhoer, nuigaq tsaqcoer-aq sanqkawr mae. Aqdui-aq, nuigaq tsaqcoer anr-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae laer, Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Aqdui-euq nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-awr, yawqha-anr muir-eu deuq-anr khawf yagaq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-anr maqgaq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu yawkhav mae. Bi byaerdzae taq-euq zaqdeuq, miqzaq yawzaq yawkaq bi byaerdzae-euq deuq, yawqha-euq zaq naeq-aer yaghawq ir-euq aqma aqda deuq, nuigaq tsaqcoer maqanr-eu yawdaef daef-eu jeq arnavni nuima narlar paq-aer ghae-eu yawqghaq navluf siqnya mae. Khoermirnae, nuigaq tsaqcoer-anr maeqluf-eu yawqghaq navluf-anr, Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu garkawv bisiq nya-awr, laqkhaq bicaer mawf mir-a. Nawq-euq gharduq zanrlif lafyaf khoertav tafsaef dovlef-eu huiqdui dui-eu aqyawf-euq nuigaq tsaqcoer garkawv sharnoeq hawsher. Nawr aqyawf-anr jan nar, nawq-euq yawlaeq yawca hawr-eu nawqnae maqmr byan-euq jeq-anr aqyawf nuigaq tsaqcoer nae daeqkaq byovjir-awr, aqyawf-euq marbyawf maqbaw-eu yawtsaq yawdawr jeq nae nawq-anr bidm ghoeq-eu gar sharnoeq hawsher. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr nawr yaghawq-ir ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq maqjav laer aer-eu sarjax dawq khoerdawq-anr laqkhaq caer-awq. Maeqhu paw nawq-anr mqmaq maqbyav zarzir gaq-eu aqyawf-euq nuigaq tsaqcoer-anr byarcuf-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu tsaq mae laer, Jiqtuqsu Yorhaq aer-euq mae. Aqyawf aqdui-anr ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or laer kur-eu mae. Miqyaer-euq myaq duidui-eu nuigaq tsaqcoer-anr nawr zaghaq ngaejawr, Miqyaer nawq-anr nuigaq tsaqcoer anr myaq-eu tsawrhaq tiq ghaq bipyeuf lar taef-a. Nawq-anr maqgaq-eu tsawrhaq-anr khawf nawr gaqnya lar taef-a. Gawqjawq ghaqlawq dawqtawvluf ngaq-euq mae lor. Khoer-aq, nyir duidui-eu shui yiq-ir nga siq. Zanqler paq-aer ghae-eu nuigaq tsaqcoer yawshawr, ngaq-euq saflar, ngaq-euq daefzir hawr-eu ngar kharjav-eu jeq shar-euq ma. Aqdui gharduq Miqyaer-euq nuigaq-anr hageuf-eu ghaq, aqcawq-anr gaqnya-eu dawqpae mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq ma lor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr. Heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kalizaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer